عسلامة، مرحبا بكم les Arvea. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش on va réaliser un maquillage jour avec les produits Arvea، وباش نزيدكم surtout معاهم des astuces. شنو les produits اللي نجموا نستعملوهم pour réaliser le maquillage jour، وشنو هما les produits qui sont nécessaires aussi pour réaliser un maquillage jour؟ باهي، اول حاجه لازمنا un bon fond de teint. Bien sûr, le fond de teint تاعنا Arvea، كيما تعرفوا، il est hydratant, il est super couvrant, donc نجموا نستعملوه. اما احنا comme c'est pour un maquillage jour, donc باش نخفوا ال couche نتاعنا. هي الحاجه الاولانيه. الحاجه الثانيه qui est nécessaire, un bon mascara. Donc احنا bien sûr نحبوا un effet volume، نحبوا un effet allongeant, donc هذايا pour le mascara, donc باش نستعملوا Long Lash. Donc بعديك نوريكم comment on va l'utiliser. Ensuite, une bonne mine s'impose. شكون اللي ما تحبش تبدا عندها bonne mine؟ Donc pour cela, l'astuce نتاعنا باش نشوفوها مع ال Magic Pen اللي il va servir de fard à joues. نجمو زادا كيف كيف une touche d'ombre à paupières et on peut l'appliquer زادا كيف كيف sur les lèvres، وتولي عندنا une harmonie كلها pêche والا rosé selon ال teinte اللي حاجتنا بها. Donc احنا عندنا trois couleurs, on peut choisir la teinte اللي تساعدنا. بالنسبه l'eye-liner ولا le crayon، فما برشا نساء متعوده باش تكحل عينيها ولا باش تعمل un trait d'eye-liner. Donc pour cela عندنا le crayon Arvea pour les yeux, donc on peut choisir. احنا في ال maquillage jour ديما ماذا بيا j'évite الحاجه الغامقه، معناتها j'évite le noir, donc نمشي لل teinte bleue. عندنا la couleur bleue qui est très jolie والا le vert اذا كان pour adoucir le regard ونعطيو ديما un effet light et léger للخدمه ولا باش نخرجوا نقرا ولا اللي هو، d'accord. Donc انا اخترت اللين ال mannequin تاعنا المزيانه، اخترت la couleur bleue اللي باش نوريكم بعديك كيفيه الاستعمال نتاعو. والا فما برشا نساء مستانسه ياسر متعوده بال eye-liner, l'application d'eye-liner, donc ماذا بيها elle trace son regard. Donc انا هوني ننصح استعمال l'eye-liner يكون جيد برشا، surtout كيما قلنا pour un maquillage jour ماذا بينا ما يكونش très épais، ما يكونش très accentué. نوريكم كيفيه الاستعمال نتاعو. Et bien sûr, pour معناتها نعطيو لل regard نتاعنا، معناتها on le trace comme il faut، ما ننساوش le sourcil. Le sourcil زاد كيف كيف on va le tracer، وتنوريكم الطريقه كيفاش. اول étape ديما donc le fond de teint. قبل ما avant d'appliquer le fond de teint، ما ننساوش surtout l'application نتاع ال crème de jour نتاعنا. D'accord؟ Donc crème hydratante est importante avant l'application. احنا déjà عملناها على لين قبل ما نحطوا le fond de teint. Donc ال fond de teint تاعي نجم نستعملو بال pinceau applicateur كيما قاعدين تشوفوا والا بال l'éponge Beauty Blender. L'applicateur pinceau, l'astuce نتاعو، le plus نتاعو، c'est que l'application نتاعنا باش تكون très légère contrairement لل Beauty Blender ولا l'éponge. Donc كيما تعرفوا في ال fond de teint تاعنا Arvea عندنا 3 teintes. احنا باش نختاروا teinte اللي تساعدنا. Bien sûr ديما l'application طلعوا الفوق. ال maquillage jour نتاعنا راهو ما يستحقش برشا وقت، معناتها maximum 5 دقائق وانا bien maquillée، surtout ب les astuces اللي باش نعطيهم لكم. Donc كيما تشوفوا، la couche elle est légère, bien étalée, uniforme et elle est légère. معناها انا l'intensité نتاع ال fond de teint تاعي نتحكم فيه كيما انا نحب بال la pose et l'application. Donc كاني نحب une couche épaisse باش نخدمها un peu plus épaisse avec une éponge، لو كان نحب une application légère نخدمها بال pinceau applicateur et qui va donner un effet très naturel. ما ننساش زاده au niveau des cernes نتعدى un peu plus épais، معناتها نخشن شويه ال couche نتاعي باش نغطي les cernes. نتعدى توا لل Magic Pen كيما تشوفوا. Donc لين عملت لها une partie, donc باش تشوفوه comme blush ياسر حلو، عطى la couleur un peu pêche. Donc اخترت le numéro 3 pour لين. حبيت نوريكم هنايا كيما تشوفوا، donc حطيت juste le produit, donc باش نوريكم كيفاش تخدموا. ناخذ ال Magic Pen نتاعي et نعمل un petit dessin كيما تشوفوا هكايا. L'avantage نتاع ال Magic Pen نتاعنا, c'est que نجم نخدمو زاده بالفوشه نتاع ال fard à joues. نحل بالقدا ال produit نتاعي باش يعطيني un effet bonne mine. باهي، قول قايل زعما شنو هو الاولاني؟ Fond de teint الاول bien sûr، من بعديك est-ce que نعمل blush, est-ce que نعمل rouge à lèvres, est-ce que نعمل mascara? Donc ما فماش معناتها طريقه، ما فماش des étapes معناها l'application. Donc انا عملت directement ال fard à joues باش يظهر المكياج نتاعي، باش نجم نشوف un peu شنو اللي le traçage, on va dire. تعدى توا rapidement les sourcils، نمشط les sourcils نتاعي. Donc ال couleur اللي خديناها une couleur légèrement foncée باش نقربوا لل carnation تاع لين، نقعدوا très léger في l'application باش ما يبداش برشا traçage. معناتها واحد ماشي يخدم ولا ماشي نقراو، معناتها لازمنا نكونوا naturel et soft surtout. On va vers le maquillé sans être maquillé. معناتها قد ما نبداو في des tons nude naturel، قد ما mieux c'est وقد ما احلى. Voilà. Donc une fois سطرنا الحواجب، donc on a structuré l'œil. نعاود ناخذ ال Magic Pen نتاعي teinte un peu pêche باش نقعد ديما في نفس l'harmonie، ونخدم شويه l'arcade sourcil, l'arcade de l'œil. Donc Magic Pen نجمو نحلوه soit avec les doigts ولا بال pinceau blush نتاعنا باش يعطي bonne mine لل regard. Voilà. Donc un regard très naturel. Bien sûr بعديكا باش نتعدى لل crayon، باش نحاول نعمل لها à l'intérieur de l'œil باش نسكروا العين une couleur bleue naturelle معناتها pour donner un regard doux. بالنسبة لل eye-liner, pour les clientes ولا pour les personnes اللي يحبوا un traçage d'eyeliner, donc ال feutre نتاعنا ي facilite l'application، معناتها يسهل الطريقة. ديما au milieu de l'œil, ras de cils، ونحاول je trace un trait يبدا جيد، ما نمشيوش لل traçage الخشين pour le maquillage jour. Donc كيما تشوفوا, l'effet est très naturel. Lynn, elle est maquillée mais sans être maquillée. كيما قاعدين نشوفوا، باش نكملوا توا بالماسكارا نتاعنا. Donc خديت le Long Lash، نحطوا ال brosse نتاعنا milieu de l'œil ونمشي en mouvement de zigzag 3 à 4 fois باش نخدم le volume et l'effet allongeant. بعديك ندخل coin interne de l'œil، كيف كيف نفس الطريقة. تو نتعداو donc pour la bouche. اخترت قعدت في ال Magic Pen numéro 3 باش تبدا عندي une harmonie كيما تشوفوا naturelle، فرد لون بالنسبه لل blush، بالنسبه ل l'ombre à paupières. باش نكمل الفم زاده je le trace. Le plus زاده كيف كيف، l'astuce, c'est que ال Magic Pen نتاعنا نعملو به notre contour ونعملو به le rouge à lèvres. Donc c'est un produit, on va dire, معناتها يعمل لي pratiquement tout mon maquillage. نزيد معاه juste le fond de teint, le mascara وال crayon yeux وال sourcils. Donc اول حاجه نبدا بال contour، نتبع bien sûr ال forme نتاع الفم تاعي، ومن بعد نعبي بشويه بشويه كما قاعدين تشوفوا. Donc, كيما تشوفوا توا ال résultat final نتاع notre mannequin Lynn, bien maquillée, un maquillage jour très léger. Elle est bien maquillée mais sans qu'on le voie. Et bien sûr, كيما تشوفوا, le résultat, il est très naturel. Les produits Arveya نتاعنا, bien sûr, donc un tout petit peu de شويه fond de teint, le mascara bien sûr, le crayon yeux bleu. برشا عباد نجم نقول لك انا ما نحبش le bleu، ما يواتينيش، ولا ما نحبش ال vert, mais c'est très joli. كيما تشوفوا لين, il est très très léger, fin وبرشا le passage du crayon. بالنسبه لل eye-liner, donc لين حاطه eye-liner. Mais جيد ياسر، ماهوش ايلاينر خشين باش نمشيو par exemple الفرح ولا بلاصه، donc نجم نحطوه facilement. Le fait qu'il soit feutre، كيما تعرفوا، ال passage نتاعو très facile. Crayon sourcil، نمشطو زاد حواجبنا بالقدا، on les maquille باش ما يبداوش بال fond de teint، ما يبداوش بيض، donc خذينا le crayon eyebrow Arvea et notre Magic Pen. المكياج الكل réalisé بال Magic Pen، donc ال fard à paupières بال Magic Pen، le fard à joues بال Magic Pen، contour et rouge à lèvres بال Magic Pen. Voilà, donc pour un résultat très naturel وياسر حلو ب les produits Arvea نتاعنا. وهكا كنا عملنا astuce beauté maquillage jour avec Arvea.